Basawi nailaijakha bebak bekhakdei tei khalai nailaijakha ja paritui. Lukuroklei belai kahamse tei poitubo gnangba hama loklai sugino poitubo khlai naikhatsi. Tamkhe tinei rokse kahamke tuilia tai samungno saraliya. Pairaliya lukurokno je kogrutui. Tabukno se sini samo phai basa phai arirok samni jabra rokno sudase solbai sukbai rambraro sugrui sogui hokung tulung tulung khe nini bwskangono se seske pairi sugui tonka. जों naisiklai simise ma tongsio. Tei chini kami amsoini tei bolong kuthukni buphangrokno nini bwskangono khorang tang tang khe tei chere chere khe tanphai tei raphai seske khiklai pairei tonbaikha. Muktio narwkbai de kisani ulo chini jabra kwkhrang rokno nini mokol bai nuglakha. Tei aswkke buphangrok hom hom tei dom dom tongma rokno nuglakha. Tamkhe raphaijak tei thiprijak thunta thunta mari simino mokol bai chwng tei chini bwsarok nugui wahului kabui ma tongbai swnai. So sad.